Ndizi TV. Ndizi TV. Ubwansu bw'omugusi. Chinga kishingia na ndo manchu muligereri wegeta seni kia Ndizi TV hekera bono gendrete kwego kia kuligereri emiroberio yonsi ya Ndizi TV Chinsa Isato chiabono mugoroba chinga kingo kuarigani erinkomanye nara yaya kuariganiretie korwa semesa ya Amayia Chinsa Isato iretariane Everlyne Osero rutokubatra nere kwene kia onsingo ikirara sensemo imayerero nigakoro kwa Joshua Outa kabana ntuwe komoerio. Asense media ya YouTube na bagoto bwate ya wetera Ndizi TV News aso mutandao Twitter tonyore wetera @Ndizi TV News eri othogendrego kumanya manke Amayia Chinsa Isato ni watoko ya chaka korwa se county ya Kisii awase ababwatani bedini yege Islamu babeire bakuboria aba Kenya kwa enekyo murembe chinga kichiga siasa chigenderete kubwata insebo sibobo choryo bonene bu mwakoye bwechibibire na 2022 anigo baya kwa na chinga kichogo chengera omuyega o Eid al-Adha omuyega bwaka wedini yege Islamu asomurigeito Josephat Amisi korese county ya Kisii abagawikirana ase umusigiti ojumia imeyo muchobosongo na gotoariganira roboti urwa senchera ere yobwime ya matuko emerongo etateliense ya Kenya nyareko bakegosoa sobo choryo bonene bono abarai be dini ya Islamu niko banyareko bagwesokia na kobagania aba Kenya banyareko bakobeka omurembe ekerogechi campaign na boigoli tukolina lyo bochori lire mutwe abaraya ubugo niko batebire obochori niko bogochana kugenda kurende omurembe niko bwenete kopekwa ase ebisaku ao linda aba Kenya banyareko bakonyora libagalia bene lyogo sasi manabo igoko egendereria ase chinchira ao. Jina naitwa Ahmed Swaleh na tuko jamii hapa na leo tulikuwa na sherehe jana kwa zahma na leo tumekuja tena tumerudi kupeana vitu yenye mheshimiwa alitupea na tunahimizana kwa siasa tusiwe na chuki tuwe na amani siasa inakuja na siasa inaenda inakuja na siasa na itapita watu Waislamu kwa ujumla na Wakisii kwa ujumla na Kenya mzima kwa ujumla washikane wakuwe na umoja na amani tusilete vita tusitumiwe na shilingi 200 shilingi 400 kutaka utenganifu watu wasitengane tafadhalini vijana msitumiwe shilingi 400 shilingi 200 kwa siku moja muharibu jamii yenu mpigane mfanye uzahma tafadhalini asanteni Marayabu ubayari nyarako bako ya kuana ayokorwa asomo sikiti ojumia ime ya omochi obosongo niko banyarako bako wakera abarai ao bakobolie birogo ase county yongambi ya muno asingencho yogo soya asemebuko yabona kwenekenga banyarako bakorwa ebiegwa ao eliko nyarako bago ikera abantu balia abataliko nyarako bakwenyara ase chinchera ao. Mimi Sheikh Ibrahim Nur Imam Jamia Mosque hapa Kisii tumesherekea jana na bado sherehe inaendelea mpaka kesho na kesho kutwa inshallah taala leo kesho kutwa kwa hivyo alhamdulillah waislamu wameeid vizuri sana hapa Kisii na tuko na amani tuko na upendo upande yote na tunataka pia vile vile katika hii siasa tuwe watu wa amani na vile vile tunashukuru mheshimiwa wetu mheshimiwa Simba Arati ambaye yeye ametuletea mbuzi 20 na ng'ombe 1 ametuletea na vile vile Machogo ametuletea mbuzi 8 wote tunawashukuru na inshallah taala tunataka uchaguzi hii ambayo kwamba inaendelea hapa Kisii iwe ni uchaguzi ya amani ya upendo
sababu kila mmoja anajua mahali yako, nani atampigia kura. Lakini hiyo isikubeleke uwe na uhasama, uwe unakasirikia mwenzako, uwe unaleta machafuko katika nchi na katika kaunti yetu ya Kisii. Kaunti yetu ya Kisii imezoeka na watu wanajua ni kaunti ya amani. Tuendelee kudumisha amani. Tuko elio ria Idi Urathi nigo rikonyara ko bari gochengerwa rimokera umwaka asaba bwatani bono be dini ya Kiislamu bakonyara ko bagochamo na kwenekenga banyare ko bako baikera abamwabo abo babwate amagania ao ase ebinyoro. Reporter ya kura hekta sendi ya Ndizi television recounty ya Kisii tena ko kutesfa amis ababwatani be kiama kia Outa nigo bagenderete gwe yakrekoko ase baganiria abananchi kubabwatia asobochoryo bonene bwo mwako yega bakora wano mu MCB wadi ya Kisii Central Kefa Mugaka uyo manyikaine una mrefu nigo balire chira cha magendere chingencho au ase baburiria babenyi be county ya Kisii anene kubabwatia eriyo gocha wikirania achira cyabo oroboterwa central yo wikirano nigo twaliganirira umurike ito Mildred Momanyi. Ensemo ya babwatani kurwa ekiama kia United Progressive Alliance Party gose Outa nigo bakira ekiama ekyo ekoko aseganga ya benene ere omorembe nigo bayakwana yaiga ase omoyega bwaliganirie no mo MCA okisi Central Kefa Mugaka uyo mayekaine tebuna mrefu kale ase campaign chae. I'm supporting chama ya Outa. Chama yetu taite ile merise ita usiri na kubwa mono tu support abantu bonse kuba kure kurase chama ya Outa eri ndege ndemo tukiaira na tutonyore saiga ya itotoko vera ugo saba kwa ne kuria se county eri tangani tugo saba peace na baswati abake and we tugo saba no morembo tu kasinga kechi kureji ekero chikubo rubo morembo rekane lakini mono to taite koreto morembo yo na goteya bana ba minto abagaka basaye na bangina na ki to support chama ya Outa eri ndege ndere gusi na baitu nigo baguchikorekana bakutwara omorembe ase onsi kikoru bosongo ya ito mpaka Nyamire kubwa mana bana baitu bechi pigipigi bakwaneru batwara omorembe buno yo batwarire kurumagega ninto ndakwanere une bati ya ito yo mugusi tutete koyerenda tuyagacha buno mogerari nte bati ya ODM so upane bati ya jire yo mugusi eye gosegeta bagusi kuno mwana omoke mbako mogotu anyare kubaga kumanyanga epati yagire yo mugusi eyera tokonye buna into abagusi igego chagotokonya to gosoka kurumwa to kunywomera mwabande nigo kunywomera mwawo. Kefa Mugaka nigo ayakira ekoko na gusaba abana bodaboda gocha komochora ase ntunde ya kabere ase bono alia eira aliara chiko bakorera ekero barachie komochora. Atabia barabara boda ba support una Kefa Mugaka chama ya itoba yake chikura tarehe 9 mwezi wa 8 mwezi wa Kefa Mugaka asarama ya pigipigi me konye vichana vyetu vya boda bago nya komunyo kubesa bakore byasara byabo ipare chiga babo ngwa baba siekerete na igwire bachake goitero abaisi bari ko bavuga kiba what kinga tukoro mo sensible ya robo mwana boda de yes tabasa ko kunwa na ne dinke ye chogo yabo ega ko gara bono ye gasi achakire upa masi yaki ona bagira bakori kinyanya ebinte kinyanya chinyedi ebiko gunda bitake tira uri bitake gocho apani nigo baigo aganirie balia bakorete chiburaburu ase county ya Kisii ase chinga kechiga chechi campaign komotamera omonene bali bande bakorete chiburaburu ase county ya ito tabara sajo ne chikanisa basaberu Kingo reporter ya taseni kia Ndizi TV elitariane Mildred Momanyi. Mbia mono umurikeito Mildred Momanyi asoroboti ururu ikiranu korwa se county ya Kisii chingaki chikampi chikanisa ya Adventista chigendrete asu mwako yega imense ya Kenya nigo kanisa ya Adventista ya Kisii Central babete bagukora kambi yabo aburitweregoro awase ababwatani babete bakwego kia na matera na boiga marandi korwa se abakwani au umurikeito saranyarangi ontita oyo mubabwatani ase kanisa yo nabete gagusanga sogosasi ma igoro gosaso gosasi maburi turegoro ase boigo abeta konyora chinga kibena na gutwaliganiria oroboti asenchira ire yuguime. Ekanisa yegi Adventista nigegendrete ne chikambi chomakoyo asaba Krista vange baseseniwe na bandeko batiswa ilikobwatana na Nyasaye ase sabali yabo yobo Kristo.
Ekanisa ya Kisii Central SDA Church ngati yechikanisa chiakorete kambi yo mwakoyo asababu atani begogetie na matera yogosesenia kurwase chikwaya au buna ekwaya yabana. Ekwaya ye kanisa gose church kwaya abagaka na barabumba tigire magega ase chikambi ekyo. Abateri nyene bakoragwa na Joash Muma. Amone kiombe kia Women Ministry ekikia wata matera yogo saso kia chinkoro. Enganenene gosekerenga kiomwakoyo nigoro yaba malaika batato buna akwenekia Dr. Pastor Bernard Gechiko na Pastor Motondi Mosumari abo barenge gati yabakwani ase kambie yo. Mwana kurwase Kisii Central Church ase tubwate chikambi chigendrete cy'umwakoyo kibekwana na enchiri yaba malaika batato. Iyo yabaire kanisa ebwato ogosegeto konene abantu baroro babere bagwatendie kambi asobonga ase wikingima ase twagwate team amangana manago tebanga togenda nde ningende asense yonse korandie enchiri ya malaika batatu. Omogani omonene nigarenge Dr. Pastor Bernard Gechiko bakubwaterana na Pastor Josephat Magoti kurwa sense ya Tanzania amo na Pastor Motondi Mosumari na Pastor George Morara oyoromo pastor asekanisa ya Kisii Central. Boigo nigo abarayabwo baboletie omolembe chinga kiense ya Kenya erachi asobocholyo bonene bwo mwakoyo. Bote iyo bana siasa nkelinga siasa egocha nende yagenda. Abarayi bagochorwa emyaka yarenda abandi bachorwa. Igekero bochori bogokorwa abantu bachora abantu kolengana muna baba manyete nende muna bachorire. Omorembobe ekanise twaro omorembe tware gosaba abagambi bareto omorembe ase chikura chire bosio. Sara Nyarangi Ontita, Ndizi TV. Obomo bwa azimio la umoja wa Kenya kora no mwiruke bendera yekirogo kyobura yobonene bwense wetrase obomo bwo omoske Raila Odinga nigo baba koira siasa cyabo imeye county ya Bomet na boigo county ya Kericho okwana chinga kyecho moske Odinga niga baba kolia chira chia magendro au ayo arachwikirania chinga kyara chorwe na umurayo gatano kora ense ya Kenya. Nime ye kaunti ya Bomet wasomraiwe kiama kia ODM Raila Odinga araba bwatani bande ba azimio la umoja wa Kenya iriwe ya kireko ko bosibo choryo bonene bwo mwakoyo. Gokwana sense mo yandanai umusko Odinga nigo ari ira yogo chia kogendereria amagenderero ari achagetie chinsemechyo bunokorosia chipara egatia yande. Nilipokuja hapa mara ya kwanza barabara hii ilikuwa mbaya sana. Kutoka Sotik mpaka hapa tulichukua muda mrefu sana. Nilipokuwa waziri wa barabara na ujenzi nikasema hii nitatia lami. Sinatia lami Sotik mpaka Danai. Baadaye nilipoweka Kipkali ya Kone nikamwambia chukua hiyo pleke huko Gorogoro. Silifika huko yeye aliwacha kazi alafu yule Franklin Bet akapeka mpaka pale. Imebaki sasa ifike huko Kilgoris, sio? Itafika Kilgoris. Asensema ya yomraiwe kiama kiana Kenya mafakarua nigagania bananchi gochora baraiba mararo na goteba baise kwe wari bagani go barareta maunchererio ya magenderero. Kama wa Kenya tusimame pamoja, tutafute nchi ambayo itatupatia sote huduma sawa.
Kama ni mambo ya hospitali, tusahau mchango. Sababu serikali ikifanya kazi yake sawasawa, mambo ya hospitali itakuwa mzigo wa serikali, sio yako. Kwa hivyo ile unatafuta wakati huu, ile tunatafuta kama Wakenya, sio kabila, ni kiongozi ataongoza Kenya afike ile mahali tunataka kwenda. Abaraibande abo barengaso musangirekano yo gati yabo Francis Atwoli, Peter Kenneth na Wycliffe Oparanya nigo bamwakereko koraila na goteba nache koreta magendero aseboigo bagani omurembe koenekiwa. Mubadilishe nia ili good part of you people wawe ndani ya serikali. Hii serikali ya Raila Amolo Odinga. Na mimi naambia nyinyi na siwafichi, wale wengine ndugu zetu ni ndugu zetu kabisa. Mkiwapatia nafasi, kazi watakuja hapa badala ya kusaidia kutoa mashini ni kugawa hii land. Mimi najua kwa serikali ya baba ataimarisha mambo ya barabara. Ataimarisha mambo ya maji ambao tuliambia hapa kanisani. Ataimarisha mambo ya ajira na muhimu zaidi ataleta bei ya vyakula chini. Ningemuomba tu tutembee pamoja wa Kenya wote. Hii ni nchi yetu. Tukiwa na shida, tutakuwa na shida sisi wote. Na wale wa Kristo watuwaombee tuwe na uchaguzi wa amani. Abaraya boni goboigo baira siasa chiabo imeye kaunti ya Kericho awasi bagenderera we akerekoko. Mama wanapata shida mingi sana kimaisha. Hata watoto yao wanahangaika kwa upande elimu, sio? Watapata msaada kutoka serikali ya baba na mama. Ama tukoni gatiga ile meronkebere na kianda eriense ya Kenya gosose obochori obonene bu mwako yega ekerabono aba Kenya bagendereta ko yarganya. Ko ripoti regeta seni Ndizi TV eriatariane Everlyne Osero. Na sese moya bwatani bobumo bwa Kenya kwanza korawa nomuske Dr. William Samuel Ruto yoko rukekerego kyobura yobonene bwense wetrase obomobwo nigo bagendereta kugikiria obomobwa Azimio la Umoja askiri bagoteyona nogoswana nane kyo nemero yo kyombe kyabachori ne chimbebe IEBC okwana chinga kibaba we yakerekoko ase chinsemo au imeye county ya Turkana nigo baba bakoboria aba bwatani babo kwene kyabuna nkochi abare gotigana namangana yemero yo kyombe kyabachori ne chimbebe IEBC awasbai waba kuriachi iracho choikirania magendere ye chingencho au chinga kibara iweri baga kora ense ya Kenya. Nyinyi mulikuwa mnataka kuvunja judiciary kutumia BBI. Nyinyi mulivunja ile commission ya Kibuitu, mukavunja ile commission ya Hassan. Saa hizi mnataka kuvunja commission hii ya Chebukati kwa sababu hamutosheki. Nyinyi mnataka ile commission inafanya kazi yenu. Kenya inataka commission independent ambayo itafanya kazi kulingana na katiba, sio kulingana na matakwa ama maslahi ya mtu binafsi. Elections are set for 9th of August. The country is ready. IEBC is ready. Elections will go on with or without your participation. Wacha kusumbua IEBC. Hamushindani na Chebukati, hamushindani na IEBC. Munashindana na huyu hasla. You better face me. Wachana na IEBC. Nyinyi kujeni tuangaliane macho kwa macho. Tutawashinda asubuhi na mapema tarehe 9 mwezi wa 8. Kupunguza gharama ya maisha ni kupunguza gharama ya chakula. Kupunguza gharama ya chakula ni kumsaidia mkulima azalishe chakula zaidi. Na njia ya kumsaidia mkulima ni kumpatia mbegu, tutampatia mbolea, tutapunguza gharama ya mbolea kutoka 6,000 mpaka shilingi 2,000. Ndio tuwezeshe wakulima wetu watuzalishie chakula. Chakula ifike hapa sokoni kwa bei nafuu. Chinyomba choborari nabaiga barikia mangana bonsi nigo bagenderete kobori wako bwatana ne kyombe kyabachori ne chimbebe IEBC ero kwene kiabuna ngo bwatoka bare chiroboti chindonge chinga kyabachori obonene bwo mwako yoiga ayangorengana nabo bisako rwase kyombe kyabachori ne chimbebe IEBC chinga kibaba kumirana nababwatani be chinyomba choboraria muroberi okorekana ase amagacha KCC memucho Nairobi. Media has, in line with SDG 16, of providing the information that is based on information integrity to really advance the democratic discussion. Because really at the end of the day, elections and democratic processes are really to ensure that
differences in society, differences in politics, differences in managing of the economies of a country can be discussed through debate, through persuasion, and that ultimately, really, this will be ensuring that we are living in a sustainable and cohesive society. Nekera bane miroberio yonsi agendrete ko eneke buna obochorio bone nenguchuri okorekana asenchira ere yo murembe nigo murikyo botamba se wizara yo burendi bwaime Dr. Karanja Kibicho abera otebuna wizara yo burendi bwaime niga agendrete ko yarigani erigo chiagutinya oburendi chiga kechio chiobochori okwana se eskuru yo broso ya kadata igotoka se bunge ya Ndiaime ye county ya Kirinyaga Kibicho niga atebuna abo bisa wetani chiri bwemye yemo nigo barachi kubekwa se chinsemo au erio kubeko burendi ekerobo chorio bonene burakoreke. Ya kwanza ni kuhakikishia wananchi wa Kenya sisi kama wizara ya internal security tuko tayari, na kama vile tumeendelea kusema kila wakati tumeweka deployment ya kutosha Kenya mzima, na tuko na uhakika vile tumejipanga hakuna vile kunaweza kuwa na vurugu Kenya hii. Tuko tayari. Na kurwa sense mo yechsemi nigo mwaziri wechsemi Professor George Magoa abairega kuboria boro kyabanene ko ene kyabuna tibali kuba mentra baiburi chibesa chinga kyabana baguchia koira na guchia se chiskuru eikeyega ukona chinga kyecho ni gata buna wizara yechsemi nigera chie komenta chibesa se budget yechiskuru asekerengo kemeron kebere na isano igoro yemya eryo ko ene kyabuna nkororoberia bare abana chinga kicho masomabo. Our government doing what it can for the school fees. You must remember that there's a capitation for every child. Everybody is saying that the government should increase that capitation, but we are already giving 25.9% of the budget to education, which is the highest in the African region. But I would want to urge the students to be realistic, that even at home, in their houses, the lower people, everybody is suffering. It is not because of one person. You can't say it is because of Magoha or because of who. There is a problem everywhere. If you want to look for maize in Tanzania or Uganda, you will not find it there. Na kurwase kaunti ya Nyamira nigo chia mateibere kurwase kenyoro kia iriani hiyo kutoka se wodi ya Kimera ebunge ya kitutuma saba imiye kaunti yo yabirege wesokia na gusaba obokonyi neyengo bwatkana nemechanderi bawetera yo kubakinya gusikubarera abana abo bari wetani emeronkene na babera babeire bagutwara obarema kurwachinga kibaiburetwe batari kwenyara nonye nase ogotara muri keito kurwase kaunti ya Nyamira job manki na bakonyora chinga kiae na tarera chia matecho na gutwariganira roboti urwa senchera erengekeranu ekera gake mwana yo na gende skuru yoka mwana itari kwinyara onyankurwa anyore tu na barigo Asenka ya Josephine Nyaboke Omao, Stella Bonareri, Johnson Obori nigo bagwetera emechando emenge nyuma yokonyora abana bare noborema. Abamenyi abange kurwase kenyoro keriani gegotoka ase wodi ya Kimera constituency ya Kitutuma Saba county ya Nyamira nigo bale na mabolio amange nyuma yoko ibora abana bare noborema. Oroboti tuwanyorete kurwasa omunyagitari oyomo oyotaganete gwatorwa Elieta nigo abana gwetani emerongo ene babwate oborema obwo. Ekero omongi na Josephine Omao aiborete omwana okorokwa Wilkista na abwate ogosemerya buno omwana oyo nabegagotara buna abana bande kurwanyore tu na barigo yani kire gento nayo nye turi gusuka kurwora gwikobororo mokorere kindi yonsi nyene ukurageri umurageri na kire gento igo bono nye turi yange igo bono ukumujande igo bono tugusuka guchiande gwikoikaransa orioka kwanya gusuburikanga kyakoba. Omongi na Stera nigatoerera buna igabwate abana babere babwate oborema kolinde oyomo agasira mwana yondwarere takaruko Eunice Nyarangi
tari arabia korenge nigo barengi babere mwana na bwatu muchando bugotatara ani magora aye tari kunyara gotenena miki ya maega gakoranga ya chiteka twaro bokongwe egakong'o bana neremo erete bana magora ya tari kunyara gota ekero omwana oyo airete egeka ataratara na irete egetambokero giokorigia obokonyi korwa ase chinyagitari ao asinyagitari nachete twachete kichape tukakwana n'umunyagitari kuri kichape umunyagitari agateba omwana oyo atakere chibicha chiaye ani akuchibicha amagoro aya korwa motwe alafu na korwa maega egera chibicha echi chiru chibicha echi chikairu n'omogaka na akaira keraire umunyagitari akamotebia omochando bwa omwana oyo torimo okong'u mono nawe akonyara gokora ki nawe akonyara korwariwa kono korwa abwo besa ere enkong'u gotoka bana bande mbare esukuru ere biokomanya na oboreri bwane igo bore obokong'u ogenda yaani togendete kuna ng'enderete komorera kama omwana rioka akoebekera chichabu asare bono egeka yasinyana ebasi ya nyagitari tokori ya esukuru tokori gose neya gochia komorwareri omwana buna Eunice Nyarangi tanya konyara gagotara kere gento igakoba gagwekorera asa ikaransete togendererete gotara ase kenyorekio ntomerana na Johnson oyotwerera buna nabwate omwana ore noborema oyokorokwa Moses Omari mwana akorokwa Moses Omari bobori omwana oyo muna atogete 2007 abatogerete buya Nyaitari yara koba okonyakorera kere twamoira Nyaitari mochando oyo ogatoka after 3 months gocha kororekana ase abwate omochando tokamoira Nyaitari akabarwa akaba buya agachaka korwa abwo omwana oyo tachiete koba nguru buna tonya komoira Nyaitari omwana oyo nabo are goika aganyakorera rioka oikarinde obeke ebiara biaye monwaro mautore omwana oyo ekero akorete 1 year nari nachete gwancherana kere na Nyaitari ang'a advice atotebirie nki kere naende twarorire twamoirire amasoesi ase Nyaitari okoririwe gocha wayotebia problem iga ere iga genda bono momorende iga nari twachete gwancherana lakini ogwancherana kwarenge ogokong'u ekiagera ntwegenete gose nebe igo twaroche ng'a na oborwaire ki bwatokire nko bare buya lakini rende nabo tweremeti mpaka buna toremete mpaka bono abaibori abo mbatotebia amakong'u amange bagwetera ekiagera okonyora kwabo nigo korense mono bono tugusuka gochiande goikaransa orioka kwanya gosugurika ng'a kiakoba oroche nono okoimokurunse nabeko bigasi enkong'u igo nono ogosibi nono enchera tokomobwaterana gekoba enkong'u sana gekora ng'onye togocha tomobwaterane inche tindi gose ninyare kera atabekeirie ebinto buya biri birende bia omobere abeka abandi buya nabo arake eriogi takorara na intwe ntokorara nabo bakorera igo akorera na intwe okaransete bakabwakia nabo tokorigereria bakabwakia nono abana bamwabo onye baroo mbari korara nabo bagokaransa bakabwakia nonyang'a bairwe chira n'ebyombe n'abantu abange mbanyakonyora obokonyi bonde bonsi abairi eserikali lakini ntwanya konyora gokonya konde ebyombe awao byachire iga bigotera ng'a nkokonya bire twabatiteirisi buya twabaeresa bagenda batotebia mbatokonye ntokorora kende abandi barure ase eserikali bamoichoiri chifomu bamwakire chibicha twanya korora gokonya konde egento gioka bachete bagatoa eserikali ne ekadi yaye yabaremavu egetambokero kiabo giokorigia abarai ime ye kaunti ya Nyamira nkianya konyora amatunda mbasaba onde bwensi ole nokogania okuya abaye obokonyi erinde abana babo batware obogima bwa kawaida ono mwana iga bwate omochando
natagete obokonyi ekiagera tari kwinyara. Igo ngosaba gaki eserikali ya Nyamira bari baranyare gonkonya buna mono mono amusinyaribo naba karanyare ankonya na ankonya wheelchair igo ndarore buya mono igoro y'omwana oyo inche timbwati chibu ase bono iga omwana oyo enchera ndataka akonywe ni yani enchera etoke yokomorisa yani yokomorenda mono ase ensemo ya endagera na ase ensemo yo toratebe ya obochenu ebinto bitoka gotumia bia obochenu endagera etoka koria Wani kwane nche naga niyo nyendiri okobua ariko nyarikana Nyasaye karakunwa yarakune amo nkonyere gaki ande oboreri bwaye bore obokong'u isiko iga egere gaki omwana oyo nagenda esukuru yoka gose nonye esukuru gose atwara amagoro aye akoenderera nonye ase echoo ase eng'encho akoebekera chichabu nasibire narosire nonye esabuni ekere yambura. Ebyo nabyo ebirero bya Baibuli bali bwate abana bali n'oborema ase wodi ya Kimera ekenyoro keriani elinde onde bwensi ole nokugania okuya abe gakorwa obokonyi elinde banyale bakogenderera n'obogima boli bwa kawaida korwa se county Nyamira ginko reporteria Ndizi TV Job Maangi Mbia mono muriketo Job Mangi asorobotero rwekiranu korwase county ya Nyamira ekerobono koro kwege nabuna chia matecho gichikonyoro bokonyi erio kubakonyera abana bamenyete noborema mwancho murigera rigo ikiraiga nongo korera Amayia Chinsa Isato asenchera ereyo bwikiranu ekerango wakirangambia mono asogochora kubana inchigo ikombo erio bali bonse baba kwadra na inche kwene kia onse ya wikira senchera yo bwikiranu nabarawni gonko bakirangambia mono endra gutubwati asense media ya YouTube wetera Ndizi TV News aso mutandao Twitter tonyore wetra @Ndizi TV News erio togendrego kumanyia amanke ngoko ganderia oburigere borobya nabayigo butkoboro botoererwe kari tkoria ankyo editoriane Everlyne Osero nortwa kubatranere kwenekia onse awekera sense muyimanyererio nigakoro kwa Joshua Outa. Ndizi TV Obwansu Bwomogusi Ndizi TV Obwansu Bwomogusi Nigo bono yakoni kirundekerene Nego kurendera chibiche chinkia